Loron di'ak ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk fali ho ha'u, Florencio Miranda Ximenes, iha programa entrevista eskluziva. Iha edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba joven veterinária nia kontribuisaun servisu saúde animál no públiku iha Timor-Leste. Atu hatene kle'an liu asuntu ida-ne'e, daudaun ne'e hamutuk ona ho ha'u iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, koordenadór jerál, señór Abraão Pereira. Benvindu no loron di'ak, señór. Obrigadu. Ya. Loron di'ak. Ya. Señór koordenadór, tanba interesante uitoan kona-ba imi-nia grupu, liuliu grupu Jovet ne'e. Ita-nia públiku hakarak hatene ita-boot sira-nia ezisténsia ba grupu Jovet ne'e, bele esplika uitoan ezisténsia grupu ida-ne'e? Ya. Ya. Obrigadu barak ba oportunidade mai ami atu bele mai fahe uitoan kona-ba atividade no organizasaun Jovet ne'ebé ami harii. Ideia sentrál husi oinsá mak ami funda Jovet ne'e liuhusi diskusaun balun ho kolega sira. Ne'ebé mak maioria husi kolega sira-ne'e, la'ós hotu-hotu, mas maioria husi kolega sira-ne'e treinadu iha área veterinária. Ami hanoin katak iha nesesidade atu kria espasu ida ne'ebé mak bele fó oportunidade ba joven sira ne'ebé mak iha vontade atu halo servisu ho nia baze voluntáriu, ita bele halo servisu hamutuk, ho foka ba área veterinária no mós área sira seluk ne'ebé mak bele ajuda dezenvolve joven sira-nia skills, joven sira-nia kapasidade no esperiénsia atu prepara sira di'ak liu ba futuru. Husi ne'e ami hanoin atu harii organizasaun ida, i ami deside harii i fó naran Jovet. Jovet. Jovet ne'e abreviatura ida ne'ebé mak refere ba joven iha veterinária. Ami harii ida-ne'e iha tinan 2021. 21. Husi ne'e ba oin ami ativa iha atividade lubuk ida ne'ebé mak ami halo, mas ninia fokus sentrál ba iha buat sira ne'ebé mak ami halo ne'e, oinsá mak atu kapasita joven sira liuhusi atividade sira ne'ebé mak bele ajuda sira dezenvolve sira-nia kapasidade atu prepara sira di'ak liu ba futuru. Ya. Tanba ita hatene ohin señór koordenadór jerál esplika uitoan kona-ba joven, ninia ezisténsia ne'ebé Jovet nian, liuliu ho nia fundasaun ida voluntarizmu. Ya. Ita bele hatene esplika uitoan kona-ba organizasaun ne'ebé imi halo, hanesan organizasaun ida ho nia misaun no vizaun, ezisténsia husi be Jovet ne'e. Ami-nia vizaun ne'e atu hakarak sai organizasaun ida ne'ebé mak forte, ne'ebé mak bele dada joven sira ne'ebé mak treinadu iha área veterinária no mós iha área seluk, ne'ebé mak iha asosiasaun ba servisu veterinária nian, atu bele sai iha organizasaun forte ida ne'ebé mak fó espasu ba joven sira para atu dezenvolve nia an. Misaun importante sira ne'ebé mak ami halo ne'e, hanesan iha inísiu ha'u introdús katak tenta atu kapasita, atu dezenvolve joven sira liuhusi atividade sira ne'ebé mak bele fó biban ba sira para atu aprende di'ak liután. I depois ida tan mak atu oinsá para serví komunidade. Sin. Ami-nia misaun ne'e hakarak atu toka ba iha asuntu prioritáriu sira ne'ebé mak iha impaktu direta ba iha komunidade. Sira-ne'e parte husi servisu sira ne'ebé mak ami halo, i depois ami mós hakarak atu oinsá para Jovet ne'e funsiona hanesan espasu ida ne'ebé mak bele iha entre membru sira-ne'e iha interasaun ne'ebé mak di'ak, i depois ho mós ba organizasaun sira ne'ebé mak halo parseria servisu ho ami. Ya, tanba ohin ita akompaña mós señór koordenadór jerál ko'alia kona-ba atu kapasita membru sira. No mós fó atendimentu ba komunidade sira. Ita bele esplika kona-ba kapasitasaun ba membru sira, kapasitasaun saida mak ita-boot sira halo? Se ami hateke fila ba kotuk iha programa capacity building nian, iha atividade lubuk ida ne'ebé mak ami halo, dezde ami funda ne'e ba oin, foku ba atividade ida ke ami halo para atu kapasita joven sira-ne'e, oinsá mak atu prepara sira kona-ba dezenvolve sira-nia public speaking skills. Ami iha tempu COVID-19 nian, ne'ebé ke iha restrisaun barbarak ema labele la'o bá mai, ami organiza webinar sira ne'ebé mak bele konvida ema sira seluk ne'ebé mak iha kapasidade di'ak liu, esperiénsia di'ak liu atu mai share ho membru joven, no mós joven sira seluk kona-ba oinsá para atu hasa'e sira-nia public speaking skills. Tanba ita hatene katak ida-ne'e skill importante ida iha servisu profisionál sira de'it. Seluk tan mós ami ajuda sira oinsá para atu halo aproveitamentu di'ak ba iha programa bolsa estudu barbarak ne'ebé mak husi nasaun sira seluk oferese ba timoroan sira no mós ita-nia rain rasik através de governu mós fornese oportunidade sira-ne'e, i oportunidade sira-ne'e dala barak kompetitivu la halimar. Entaun ami hanoin katak ita bele oinsá para atu ajuda joven sira-ne'e, prepara sira-nia an di'ak liu, kapasita sira para skill ka koñesimentu saida de'it mak sira presiza para atu sai kandidatu ida ne'ebé mak kompetitivu iha programa bolsa estudu sira ne'ebé mak oferese husi ita-nia governu no mós husi parseiru sira. Sira-ne'e mak ami halo, ida tan mak ami halo servisu importante ida, halo servisu komunitáriu ne'ebé ke dala barak ami halo ne'e la'ós iha Dili. Ami foka ba área remota sira-ne'e, i nia foku ba iha atividade servisu komunitáriu sira-ne'e, ami ba iha atendimentu ba iha produsaun animál nian. Tanba ida-ne'e iha ligasaun direta ba kuaze maioria husi membru sira-ne'e ninia área estudu. Entaun, ami organiza apoiu ho ami-nia parseiru sira ne'ebé mak suporta ami i ho gratuitamente ami fornese servisu komunitáriu sira-ne'e ba iha área sira ne'ebé mak fora husi sidade Dili. Ita hatene tanba ohin ita mós sistema kona-ba bolsa estudu atu fasilita sira. Daudaun ne'e ita-boot sira-nia membru, joven sira ne'ebé ita-boot sira treina ne'e, kuaze hira mak konsege ona asesu ba bolsa estudu ne'ebé prepara husi ajénsia sira, husi ita-nia governu? Ha'u la iha númeru ba ida-ne'e, kona-ba hira mak atu nu'usá, mas ke ami halo ne'e, ami hanoin katak ida-ne'e hanesan maneira ida ou meius ida oinsá para atu suporta sira, ida-ne'e ita haree katak nia hanesan nesesidade ida, dala barak oportunidade sira hanesan ne'e iha, mas ita la'ós la hatene lae, mas talvés ita ladún prepara ita-nia an di'ak para atu konkorre iha oportunidade sira-ne'e. Entaun, ami hanoin katak ida-ne'e prosesu ida, oinsá ita atu ajuda sira prepara sira-nia an di'ak liu para atu sai kandidatu ida ne'ebé kompetitivu iha ne'ebá. Ya, tanba ita ko'alia kona-ba servisu ida atendimentu, ya, komunidade sira iha área rurál sira. Mais ou menus ita bele hatene daudaun ne'e ita-boot sira-nia membru ba iha grupu Jovet ne'e rasik ne'e membru hira ona? Ami iha rejistu ne'ebé mak ami halo online, kona-ba ami-nia membru sira-ne'e, i atualmente iha lista ne'ebé mak ami iha ne'e liu 100. I maneira oinsá mak Jovet funsiona ne'e, ami iha estrutura ida ne'ebé mak ami koloka ami-nia ema sira ne'ebé mak halo servisu voluntáriu. Iha munisípiu sira-ne'e ami koloka sira hanesan koordenadór ba munisípiu. Tanba barak husi membru sira-ne'e halo servisu tuir sira-nia profisaun ou servisu sira ne'ebé mak sira direta envolve ba iha Dili. Entaun, estrutura ninia sentru ne'e iha Dili. Iha Dili i husi ida-ne'e mak buat ne'ebé mak ita halo ne'e tanba ne'e servisu voluntáriu, ita la'ós halo servisu ida ke loroloron, mas depende ba iha nesesidade, i dala barak ami koloka servisu sira-ne'e iha fim de semana. Organiza kolega sira-ne'e, i depois organiza apoiu husi liñas ministériu sira ne'ebé mak relevante, no mós sira seluk ne'ebé mak iha interese ho hanoin ne'ebé ke hanesan para atu suporta servisu ne'e, ami halo. Ya, señór koordenadór, tanba ita haree, ohin ita sita mós kona-ba produsaun animál, produsaun animál. Mekanizmu ida atendimentu ba ita-nia komunidade sira iha área rurál remota sira-ne'e. Mekanizmu saida mak ita-boot sira halo hodi halo produsaun animál iha komunidade sira? Antes atu responde ba ita-boot nia pergunta ne'e, hakarak fó lai kontestu kona-ba produsaun animál ne'e. Ita haree katak animál ne'e aset importante ida ne'ebé mak ita-nia komunidade sira iha. Kuaze karik iha área urbanu sira hanesan Dili mak tanba ita proibe hakiak animál sira-ne'e iha Dili, entaun ladún, mas munisípiu sira seluk ne'ebé mak fora husi Dili ne'e, ita haree katak komunidade barak ne'e, animál, atu espésie animál sira de'it, mas sira-ne'e hanesan parte integrante ida husi sira-nia vida. Tanba animál iha papél atu apoia sira iha atividade sosiokulturál, iha atividade ekonómika mós, sira-ne'e importante tebes iha ne'ebá. Entaun, ami hanoin katak ida-ne'e aset importante ida ne'ebé mak sira iha. Mas aset ida-ne'e hanesan aset sira seluk, dala barak iha nia risku. Iha risku ba iha situasaun ida-ne'e ita ko'alia kona-ba moras animál sira-ne'e. Entaun, maneira de ke ami haree katak iha nesesidade atu halo ne'e, com certeza ke liñas ministériu ne'ebé mak iha servisu relevante ba área produsaun animál ne'e, sira halo sira-nia servisu para atu suporta. Mas ami haree katak liuliu iha área remotu sira-ne'e, dala barak difisil atu iha asesu ba informasaun kona-ba moras animál sira-ne'e, asesu ou difisil atu iha asesu ba iha servisu sira ne'ebé mak fornese husi liñas ministériu sira-ne'e. Entaun, ami-nia servisu ne'ebé mak ami bele halo ne'e, oinsá para atu promove koñesimentu kona-ba moras animál sira-ne'e. Tanba kuandu la presiza sira hatene detalle, mas se sira iha gambaran kasar kona-ba moras sira-ne'e, i depois sá apoiu mak sira presiza, iha ne'ebé mak sira bele hetan buat sira-ne'e, kuandu sira hatene, bele buka dalan atu hetan apoiu kuandu sira iha problema kona-ba saúde animál nian. Ida-ne'e mak ami-nia foku ba servisu ne'ebé mak ami halo, ami tenta atu halo sensibilizasaun ba iha moras animál sira ne'ebé mak importante ba iha produsaun animál iha kontestu Timor nian. I depois ami mós promove atividade sira kona-ba halo vasinasaun no mós ba iha tratamentu nu'udar meius ida para atu kontribui ba iha esforsu atu prevene no kontrola moras sira. Ya. Ita bele esplika uitoan kona-ba, tanba ita-nia telespetadores akompaña hela. Para sira sei komprende liután kona-ba, bele esplika uitoan kona-ba saúde animál, liuliu veterináriu sira iha Timor-Leste ne'e. Bele esplika uitoan saúde animál ne'e mak oinsá. Ne'e para ita-nia komunidade sira bele komprende. Dala barak ema nia interpretasaun simplístiku ba iha servisu saúde animál ne'e dehan katak atu sona animál. Sin. Ne'e interpretasaun simplístiku ida ne'ebé mak ita-nia komunidade em jerál iha, ke servisu ne'e la'ós kona-ba ida-ne'e. Ya. Ita hatene katak, antes ba iha detalle hakarak atu ko'alia de'it katak, ita hatene katak moras sira ne'ebé mak ita ema iha ne'e, maioria ne'e husi ninia orijen. Se ita tenta atu haree orijen kona-ba moras sira-ne'e, liuliu moras infesiozu sira-ne'e, barak husi sira-ne'e nia orijen ne'e husi animál. Ya. Entaun, iha situasaun ida-ne'e, profisionál sira iha área saúde animál iha papél importante, oinsá mak atu kontribui ba servisu ema nia saúde nian, mas através de kontrolu no prevene ba moras sira-ne'e iha saúde animál. Ida-ne'e servisu importante de ke profisionál sira iha área veterinária sira-ne'e halo para atu kontribui ba saúde públiku. Servisu sira seluk ne'ebé mak hala'o iha setór saúde animál nian, mak oinsá mak atu suporta produsaun animál. Ya. I ita hatene, por ezemplu, governu dala barak, governu atuál dala barak ko'alia iha média katak polítika ida entre polítika seluk ne'ebé mak sira iha ne'e atu hasa'e produsaun animál, ha'u la hatene dehan ba 20% husi populasaun atuál. I dezafiu ida atu hasa'e iha ne'ebá ne'e kestaun kona-ba saúde animál mós. Tanba ita bele iha polítika kona-ba produsaun ne'ebé mak di'ak para atu bele aselera prosesu produsaun ne'e, mas iha problema kona-ba saúde animál. Ida-ne'e mós bele counterproductive. Entaun ita tenke haree asuntu saúde animál ne'e. Entaun, profisionál sira iha área saúde animál, sira iha papél importante, oinsá mak atu asegura produsaun animál. Ita hatene katak produsaun animál ne'e, timoroan barak envolve iha ne'ebá para atu suporta sira-nia vida ne'e. Ita bele, tanba ita hatene daudaun ne'e, ko'alia kona-ba saúde animál, nia mós bele fó impaktu, risku ba iha produsaun animál. Bainhira ita la halo tratamentu di'ak ba saúde animál, bele fó impaktu ba iha produsaun animál. Ita akompaña daudaun ne'e atividade saida mak ita-boot sira halo ona, hodi bele, liuliu iha área rurál sira hodi bele foku ba iha saúde animál ne'e, ne'e. Durante ne'e ita-boot sira halo. Atividade, tanba ida-ne'e sentru ba iha atividade ne'ebé mak joven hala'o. Foku importante ida ke ami halo ne'e, ami halo vasinasaun. Vasinasaun. Se ita foka de'it ba iha produsaun animál, ami halo vasinasaun. I vasinasaun ida-ne'e la'ós programa ida ke dehan katak joven mak dezeña, la'ós. Ida-ne'e programa ezistente governu nian. Ami tenta, ami pozisiona ami-nian hanesan rekursu alternativu ida atu suporta governu. Entaun buat ne'ebé ke ami halo iha programa vasinasaun ne'e kolabora ho Ministériu Agrikultura, hetan apoiu em termos de vasina husi ne'ebá. I depois ami implementa. Entaun, ne'e dalan ida para atu suporta sira mós. Atu hasa'e kobertura ba vasinasaun iha animál. Liga ba programa vasinasaun, ami mós halo kona-ba vasinasaun ba iha asu, tanba daudaun ita-nia sosiedade preokupadu ho ezisténsia moras rai ba, karik orsida ita sei ko'alia kle'an kona-ba ne'e, mas ami apoiu mós kona-ba vasinasaun iha ne'ebá. Ida tan mós ami kolabora ho la'ós Ministériu Agrikultura de'it, parseiru sira seluk, hetan apoiu oinsá para atu halo tratamentu ba iha moras animál komún sira ne'ebé mak iha. Tanba iha joven, iha kolega sira ne'ebé mak nu'udar médiku veterináriu, i iha lubuk ida mós mak nu'udar paramédiku veterináriu, sira treinadu kona-ba área ne'e, sira bele fó apoiu profisionál liga ba servisu ne'e kuandu ami halo iha terrenu. Terrenu. Señór koordenadór jerál, tanba ita hatene vasinasaun animál ne'e, ita dala barak ba iha área rurál sira ne'e, komunidade, ita-nia inan-aman sira, ita-nia komunidade sira mós difisil atu koopera ho ita hodi fó sira-nia animál ita vasina. Ita bele koloka uitoan ita-boot sira-nia atividade, dezafiu no oportunidade saida mak ita-boot sira hetan durante hala'o programa vasinasaun ne'e iha ita-nia área rurál ou área remota sira. Ne'e asuntu importante ida ke ita presiza toka iha ne'e. Kuandu ita hala'o servisu, com certeza iha dezafiu barak, mas dezafiu importante ida liga ba atendimentu servisu saúde animál iha terrenu, mas oinsá hetan kolaborasaun husi komunidade sira liga ba programa ne'ebé mak ita hala'o, liuliu kona-ba vasinasaun. Hanesan ohin señór ko'alia katak dala balun mós komunidade sira la kohi atu koopera em termos de fornese sira-nia animál para atu halo vasinasaun. Ida-ne'e realidade di'ak ida para atu ita haree hamutuk. Katak iha nesesidade atu halo servisu seluk antes tama ba iha programa vasinasaun. Ha'u liga fali ba iha ami-nia atividade seluk ida kona-ba sensibilizasaun, ba ha'u ida-ne'e importante, atu fahe informasaun kona-ba moras sira-ne'e, i atu fahe mós saida mak importánsia husi programa ne'ebé mak governu hala'o. Tanba kuandu sira ladún hetan informasaun kona-ba ida-ne'e, sira la hatene, mak ita mosu ba ho programa kona-ba vasinasaun atu halo tratamentu, sira ladún sente importánsia husi buat ida-ne'e. Ne'e atu ajuda em termos de produsaun animál ba iha ne'ebé ne'e, sira ladún hatene. Entaun, iha servisu balun antes ne'ebé mak tenke hala'o, molok ita introdús programa sira hanesan vasinasaun no tratamentu ne'e. Ya. Tanba ida meius ida-ne'e mós hanesan sosializasaun ida, sensibilizasaun ida ba ita-nia komunidade. Ita bele esplika uitoan konseitu vasinasaun ba animál sira, konseitu oinsá? Ne'e konseitu simples, maibé karik ema balun seidauk entende kle'an, tan ne'e mak parese iha kampu mós ladún apoia em termos de atu halo vasinasaun. Mas saida mak programa vasinasaun halo ne'e, hanesan iha naran refere nia refleta, ita introdús vasina, vasina ke dala barak ema halo vasina ne'e husi duni mikróbiu sira ne'ebé mak hamosu moras sira-ne'e. Se ita ko'alia kona-ba vasina ba rabies, ida-ne'e nia orijen ne'e mai duni husi vírus raiva ne'e. Ne'e mak sira hamate ka redús tiha ninia kapasidade atu hamosu moras ne'e. I depois mak introdús ba ema nia isin ka, ou animál nia isin, antes infesaun ne'e mai. Ne'ebé vasinasaun ne'e baibain ita halo ne'e antes moras ne'e mai. Entaun, ita halo vasinasaun ba animál ne'ebé mak saudavel. Intensaun ida ita introdús ba ne'e para se ita fó vasina ida-ne'e antes moras mai, kuandu ita introdús ba nia isin, isin responde ba buat ne'ebé mak ita hatama tiha ona ba isin-lolon ne'e para atu dezenvolve imunidade. Imunidade. Ne'ebé se ita vasina, ita iha espetativa ida katak animál ne'ebé mak vasinadu ne'e, nia dezenvolve ona imunidade hasoru infesaun, por ezemplu, rabies. Entaun, iha tempu tuirmai, kuandu iha oportunidade para atu iha infesaun, isin ida-ne'e protejidu hasoru ameasa ba moras ne'e. Entaun, se ha'u ko'alia simples karik, ita fó buat ruma ba animál nia isin para atu proteje nia molok moras ne'e mai. Ya. Entaun hanoin ida ne'ebé durante ne'e iha ita-nia inan-aman sira iha foho katak, bainhira ha'u-nia animál ne'e seidauk vasina, nia kondisaun di'ak hela, mas bainhira nia vasina ona, nia mate fali, fila fali. Ida-ne'e hanoin ida-ne'e sira-ne'e tuir loos hanesan ba iha área veterinária ne'e tuir loos hanoin sira-ne'e loos ka lae? Ida-ne'e iha kazu, ha'u konsidera hanesan kazu izoladu balun akontese. Mas jeralmente la'ós tanba vasina ne'e mak mate. Balun tanba, ha'u hakarak atu klarifika mós katak, kuandu vasina mós la dehan katak nia tenke moris. Moris. Tanba vasina kan ita halo vasinasaun karik ba moras ida ka rua, mas nia nafatin suseptivel ba moras sira seluk. Buat ne'ebé governu halo iha kazu ne'e kona-ba vasinasaun animál ne'e, ita foka ba iha moras sira ne'ebé mak endémika, katak nia eziste barak no fó impaktu sériu ba produsaun animál, ita vasina ida-ne'e. Mas nafatin iha posibilidade ba infesaun ba moras sira seluk mós. Ne'ebé, dala barak ema mak halo interpretasaun ida dehan katak, ó tanba vasina ne'e mak mate, la vasina nia moris. I kazu izoladu balun akontese ke depois de vasina nia mate, mas ita presiza investiga kle'an para atu hatene katak ita atu atribui duni katak mate ida-ne'ebá ne'e tanba vasinasaun ka ou tanba razaun seluk ruma mós. Ya, ita bele tanba COVID nia kontribuisaun agora daudaun la'o hela liuliu iha vasinasaun. Ita bele koloka fó hela dadus uitoan kona-ba durante ne'e, ita-boot sira iha área rurál deteta tipu moras animál saida de'it mak imi konsege vasina, fó vasinasaun? Iha programa vasinasaun ne'ebé mak ita hala'o ne'e, ita la'o tuir programa vasinasaun ne'ebé mak governu iha, tanba ita la iha meius rasik para atu halo akizisaun ba vasina, depois halo vasinasaun. Entaun ita halo vasinasaun tuir saida mak sira halo, i stok ba vasina ne'ebé mak ita uza mós hetan apoiu husi Ministériu Agrikultura. I durante ne'e ita la'o ne'e hetan apoiu kona-ba vasina iha manu, kona-ba moras ida sira bolu dehan Newcastle disease. I depois iha karau mós, iha kazu balun ne'ebé mak ita halo mós iha fahi kuandu iha inísiu ami la'o, mas ikus-ikus programa vasinasaun ke joven envolve maka'as ne'e iha vasinasaun ba raiva ka rabies ne'e. Ya, ita haree hanesan vasinasaun ba manu, karau sira-ne'e, liuliu raiva ne'ebé ita ohin temi ne'e. Kuaze munisípiu hira mak imi tama ona kona-ba vasinasaun? Liuliu ita fokus ba iha raiva ne'e, tanba agora daudaun raiva ne'e hanesan problema saúde públiku internasionál, iha mundu, liuliu ita Timor-Leste mós afeta hela. Agora daudaun ita-nia apoiu ba iha Ministériu Saúde ou Ministériu Agrikultura, liuliu halo vasinasaun ne'e, daudaun ne'e imi tama ona iha área rurál hira, iha munisípiu hira mak imi tama ona konsege halo vasinasaun? Di'ak, tanba ne'e asuntu interesante ida hakarak atu toka detalle uitoan kona-ba saida mak joven halo relasiona ba asuntu rabies nu'udar moras importante ida ne'ebé mak daudaun ita-nia rain hasoru. Joven bokan la'ós depois de ita-nia governu deklara ezisténsia ba moras rabies, la'ós. Ami haree iha risku ba moras rabies atu mai Timor ne'e, iha meadu tinan kotuk. Iha meadu tinan kotuk kuandu governu Indonézia liuliu parte NTT, liuliu parte husi NTT ne'ebé mak iha fronteira ho ita-nia rain, Baucau, Bobonaro no Covalima ne'e, kuandu sira deklara iha ona kazu kona-ba rabies, ami mós atentu ba ida-ne'e. Ami atentu ba ida-ne'e katak tanba ami komesa ona hateke ba dook katak iha posibilidade boot, se nia iha ona sorin ne'ebá, bele mai iha Timor, konsidera ba ita-nia fronteira terrestre ne'ebé mak ita kan la'ós kompletamente asegura ita-nia fronteira hanesan. Entaun, ami, dezde sira deklara ne'e, ami mós komesa atentu atu halo oinsá para bele halo servisu ruma kona-ba rabies. I servisu inisiál ne'ebé mak ita halo iha tinan kotuk, governu kan deklara kona-ba rabies ne'e iha tinan ne'e. Tinan de'it, sin. Tinan kotuk ita halo mak, oinsá mak ita hasa'e komunidade sira-nia koñesimentu kona-ba rabies, kona-ba moras rabies ne'e, nia risku ba sira-nia oinsá. I meius ida ami halo ne'e, ami fahe informasaun através de ami-nia pájina Joven iha Facebook para atu bele habelar informasaun kona-ba saida mak ita-nia komunidade sira presiza hatene kona-ba rabies no nia risku ba sira-nia oinsá. Ida-ne'e meius ida de'it. Meius seluk ita halo ne'e, ita halo atividade sensibilizasaun ne'ebé mak la'o iha terrenu. Ami halo sensibilizasaun iha munisípiu balun ke ami tama ne'e, ami bá iha Bobonaro ami tama. Ami foka ba área fronteirisa ne'e. Bobonaro ami tama, i Ataúro mós ami bá. I Covalima mós ami bá, Fonelas ne'e ami bá. I depois foku maka'as ida ba ami-nia área servisu ne'e iha Dili. Iha Dili i ami halo servisu maka'as ne'e foka ba iha eskola sira-ne'e. Tanba dadus hatudu katak vítima mortál barak husi rabies iha mundu ne'e mak labarik ki'ikoan sira ne'ebé mak ho idade tinan 15 mai kraik. Entaun, ami haree katak se iha ita-nia kontestu, labarik sira ho idade sira hanesan ne'ebá ne'e barak ne'e iha eskola. Ya, sin. Entaun, ami-nia servisu sira ami halo kona-ba sensibilizasaun ne'e, oinsá mak ita target labarik sira ne'ebé mak iha eskola sira-ne'e, ho intensaun ida katak kuandu ita fahe informasaun sira hanesan ne'e ba sira, ho nia risku ba sira-nia oinsá, sira mós bele hatutan ba iha sira-nia inan-aman. I depois mensajen importante sira, por ezemplu, se ó hetan tata husi asu, asaun saida mak ó presiza halo. Tanba dala barak ema interpreta ida-ne'e katak hetan tata husi asu ne'e kanek ki'ikoan ida de'it. Entaun la presiza bá buka asisténsia médiku, ita kura an mesak. I depois vírus ne'e iha laran tiha se asu infetadu ho rabies mak tata ita. Entaun ne'e problema ida. Entaun ami hanoin katak ita presiza hasa'e ema nia koñesimentu kona-ba saida mak moras rabies, oinsá mak bele hada'et ba sira, i oinsá mak sira bele prevene sira-nia an, prevene mós sira-nia komunidade husi moras rabies. I servisu sensibilizasaun sira ne'ebé mak ami hala'o ne'e, ho kolaborasaun maka'as ho Ministériu Agrikultura, ho mós asosiasaun ba timoroan sira ne'ebé mak pernah estuda iha Austrália, ita bolu dehan Timor-Leste Australia Awards Alumni Association, suporta maka'as ami halo kolaborasaun oinsá para atu bele halo servisu ida-ne'e iha kampu. Ne'e kona-ba sensibilizasaun. I depois servisu boot ida tan ne'ebé mak joven mós envolve ne'e, halo vasinasaun. Halo vasinasaun ba asu. Tanba ita hatene katak rabies ne'e nia fonte maiór ne'e husi asu. Kuandu nia tata ema. Entaun, ita presiza vasina asu para atu prevene rabies iha ema, la'ós de'it iha animál. Ema, sin. I joven apoia Ministériu Agrikultura, daudaun ne'e ami iha ema 14 pessoas ne'ebé mak ativa kleur ona iha kampu, suporta Ministériu Agrikultura atu hala'o vasinasaun iha Dili, sira la'o mós ba iha Covalima, no mós ba iha Oekusi, atu suporta programa vasinasaun. Ya, tanba ho meius ida-ne'e ita bele esplika dala ida tan ba ita-nia sidadaun sira, ba ita-nia telespetadór sira kona-ba saida mak moras rabies, oinsá bele hada'et ba ita, no oinsá para atu halo prevensaun. Ne'e para meius ida-ne'e ita bele fó informasaun nafatin ba ita-nia komunidade sira. Oinsá para sira atu prevene an husi moras ida. Di'ak, iha informasaun barak tebes ne'ebé mak ita presiza ko'alia kona-ba moras rabies, ha'u hanoin husi liñas ministériu sira mós halo servisu lubuk ida atu fahe moras, informasaun oioin kona-ba moras rabies. Se ha'u bele simplifika de'it karik, ha'u sei la bá detalle kona-ba karakter moras rabies nian oinsá. Se ha'u bele simplifika karik, ida-ne'e moras ne'ebé mak kauza husi vírus, i nia orijen ne'e animál balu mós lori, mas orijen boot husi moras rabies ne'e mai husi asu. Tanba ne'e mak ita-nia foku ba kontrolu moras rabies iha ema ne'e, daudaun ne'e foku maka'as ne'e ba iha asu. Tanba ita hanoin katak se ita bele hakotu rede transmisaun rabies ne'e husi asu, ita bele asegura ema nia saúde husi ameasa ba moras rabies. Tanba asu hada'et moras ida-ne'e kuandu nia hetan, nia infetadu ho rabies, iha broxura kona-ba informasaun rabies ne'ebé Ministériu fahe ne'e hanaran iha ne'ebá dehan katak rabies ou asu bulak. Tanba nia vírus ne'ebé mak infeta nia ne'e perturba tiha ona ninia sistema nervozu ne'e, entaun ninia komportamentu ne'e komesa muda iha ne'ebá. Entaun nia bulak, depois nia tata bá-mai, inklui tata ema, nia na'in rasik. Iha kazu Oekusi nian ne'e, se ita haree ba kronolojia, iha labarik 19 anos, ida estudante ne'ebé mak mate pozitivu ba rabies ne'e. Ita haree nia istória ne'e, nia asu rasik nia asu rasik mak tata, sin. Tata. Entaun, kuandu infetadu ho vírus ida-ne'e, nia bele tata mós nia na'in, ou ema seluk, i ita tenta atu prevene ne'e. Informasaun sira hotu ne'ebé mak ita fahe ne'e, oinsá mak ita bele hasa'e ema nia koñesimentu kona-ba iha situasaun ne'ebé mak ita-boot hetan tata husi asu, labele trata kazu ida-ne'e ki'ikoan. Tanba ita daudaun iha, ita ko'alia kona-ba situasaun ne'ebé mak iha risku ba rabies. Entaun, iha momentu ne'ebé mak hetan tata husi asu, tanba ita kan la hatene status asu ne'e, nia infetadu ho rabies ka lae, ita la hatene, di'ak liu bá sentru saúde para atu hetan asisténsia husi sira para bele prevene moras ne'e iha ita. Atu deteta asu ruma hetan ona moras rabies ne'e, ita haree husi ninia saida? Iha meius oioin ne'ebé mak ita bele uza para atu deteta, mas meius balun ne'ebé mak ita ema baibain mós bele halo ne'e, através de observasaun ba sinál. Sinál husi asu. Tanba kuandu infetadu ho vírus ida-ne'e, mudansa balun ne'ebé mak ita bele hetan ne'e mudansa iha komportamentu. Komportamentu nia halo sira iha, agora ita iha bee ne'e, mas nia ta'uk bee. Ida-ne'e mós narsá. Sira bolu iha termu tékniku, sira bolu dehan hidrofobia, mas nia ta'uk bee, i depois nia gosta hela iha nakukun laran de'it. I hanesan termu ne'ebé mak iha broxura kona-ba rabies sira tau iha ne'ebá ne'e dehan asu bulak ne'e, ninia karakter atu hanesan ne'ebá. Entaun, ida-ne'e dalan ida atu ita ema baibain mós bele identifika, será que asu ne'e iha moras rabies ka lae. Mas ita tenke konsiente katak identifikasaun ba moras husi sinál ne'e la'ós identifikasaun ida definitivu. Entaun, mas ida-ne'e tenke nota katak iha indísiu ba iha ne'ebá. I depois mak ita informa ba autoridade sira ne'ebé mak relevante iha kauza ne'e, hanesan Ministériu Agrikultura, para karik sira bele mai halo rekolla amostra i depois halo teste kle'an para no fim konfirma katak será ne'e kazu ne'e moras rabies ka lae. Mas se ita hakarak atu ema baibain mós atu ajuda iha ne'ebá para identifika, meius de identifikasaun ida ne'ebá, mak ita haree husi sinál klínika sira-ne'e. Mas atu repete fali katak nia la'ós definitivu atu dehan katak tanba hatudu ona komportamentu hanesan ne'e, nia rabies ou lae. Ya, tanba ita haree joven nia kontribuisaun ida mós, daudaun ne'e halo hela sosializasaun iha terrenu, no mós halo hela vasinasaun hamutuk ho Ministériu Agrikultura. Ita bele sita oituan durante ita-boot sira akompaña ou hetan apoiu husi Ministériu Agrikultura, hodi hala'o vasinasaun. Kuaze iha munisípiu sira ne'ebé ita-boot sira vizita, liuliu ba vasina asu sira-ne'e. Karik ita-boot sira, asu sira ne'ebé ita-boot sira vasina ne'e hetan ona moras mak ita foin vasina ka? Sira sei livre hela husi moras ida naran raiva ou rabies ida-ne'e mak ita halo fó vasinasaun. Pois vasinasaun ne'ebé ita fó ne'e, por ezemplu, hanesan asu ida seidauk hetan moras raiva ne'e, nia posibilidade la livre ona husi rabies ka oinsá? Ya, detalle kona-ba implementasaun ba programa vasinasaun ne'ebé mak kolega sira husi joven mós envolve ne'e. Ha'u ladún hatene tanba ha'u la envolve direta iha kampu kona-ba programa vasinasaun ne'ebé mak sira envolve. Mas buat ida ne'ebé mak ha'u bele dehan katak vasinasaun ne'ebé mak ita halo ne'e, ita halo ba iha asu sira ne'ebé mak saudavel. Saudavel, sin. Ne'ebé ita-nia target ne'e ba iha asu sira ne'ebé mak saudavel, mas por enkuantu sira foka ba iha área risku sira-ne'e. Tan ne'e mak se ita-boot akompaña hanesan iha inísiu ko'alia ou iha média governu dala barak ko'alia ne'e, sira-nia foku maka'as ne'e agora iha Oekusi, Bobonaro no Covalima iha área terrestre sira-ne'e. I programa vasinasaun ne'ebé mak ita halo ne'e, la dehan katak asu ida kuandu vasinadu, nia para sempre, nia hanesan labele ona hetan moras rabies mós lae. Ita la hetan protesaun ida ne'ebé mak, saida, eternu ka. Sekali ita vasina ona dehan katak para sempre nia hetan imunidade mós lae. Iha kazu vasinasaun ba rabies iha asu, másimu protesaun ne'ebé mak asu ida bele hetan kuandu vasinadu ona, dura ba tinan 3. Ne'e atu dehan sira, depois de tinan 3, programa vasinasaun ne'e tenke repete fali, atu bele mantein imunidade hasoru moras rabies iha ne'ebá. Entaun, ida-ne'e, ita kuandu haree didi'ak, ida-ne'e dezafiu boot ida. Dezafiu boot ida-ne'e tanba sá, tanba atu hasa'e de'it kobertura ba 70% husi totál populasaun asu ne'e mós la fasil. Tanba kontestu kona-ba hakiak asu iha ita-nia rain nian rasik, barak ou maioria husi asu ne'e husik de'it. Entaun, difikulta programa vasinasaun. Tanba iha programa vasinasaun ne'ebé mak la'o ne'e, vasina ne'ebé mak daudaun ne'e governu uza ne'e, vasina ne'ebé mak administra liuhusi sona. I se meius administrasaun ne'e sona, ne'e dehan katak ita presiza kaer asu para atu sona, mas prosesu ida atu kaptura asu ne'e mós la fasil mós. Entaun, ida-ne'e, ita ko'alia kona-ba iha ita-nia kontestu vasinasaun ba rabies iha asu ne'e, ida-ne'e parte husi dezafiu mós. Atu tanba ita hakarak atu prevene ema labele hetan moras rabies husi asu, pelumenus 70% husi populasaun asu ne'e tenke vasinadu. Vasinadu. I vasinasaun tenke repete depois de tinan 3. Entaun, ne'e aprezenta dezafiu ida ba ita. Mas daudaun to'o agora ne'e, mais ou menus, populasaun asu ne'e ita vasina ona to'o porsentu hira ona, mais ou menus? Ha'u la iha asesu ofisiál ba dadus husi ministériu, mas ha'u iha asesu ba dadus husi Tatoli, ita-boot sira-nia ajénsia notísia nasionál ne'ebé mak publika, ha'u haree ne'e, to'o inísiu ba abríl. Ha'u kuandu haree ita-boot sira-nia publikasaun kona-ba vasinasaun asu, i to'o inísiu de abríl ne'e iha munisípiu Dili, Covalima, Oekusi no Bobonaro ne'e seidauk to'o 30.000. 30.000. Ya. Ya, tanba ita hatene difikuldade ida mak oinsá atu kaptura. Tanba ita vasina ita presiza kaptura. Se kuandu kaptura ne'e presiza mós kontribuisaun husi, apoiu husi asu-na'in sira. Liuliu komunidade sira ne'ebé hakiak animál. Tanba hakiak asu, tanba ita hatene iha Timor ne'e kuaze maioria kada uma-kain ida bele hakiak to'o asu lima ou rua ba leten, ita bele konta hanesan ne'e. Ida-ne'e mós sai difikuldade ida ba ita. Mas oinsá ita haree kona-ba, tanba dala barak kazu sira ne'ebé mosu ne'e, asu tata ema. Ita haree asu tata ema daudaun, ita akompaña kuaze 100 e tal maka tata, asu konsege tata. Pois, iha momentu ne'ebá kedan ema sira ne'ebé asu tata konsege hetan vasinasaun husi Ministériu Saúde. Mas ita bele esplika uitoan, bainhira, kuandu asu tata, maka ita vasina ne'e, nia posibilidade ne'e, nia ema ida-ne'e, oinsá nia bele moras, livre husi moras sira-ne'e ka lae? Ya. Tanba ita-boot toka uitoan kona-ba kontestu kriasaun asu iha ita-nian, i depois ba iha insidénsia ba asu tata ema, i depois ba iha pergunta ne'ebá. Ha'u hakarak atu komesa husi ne'ebá mak ba. Sin. Ita haree ba iha kontestu kona-ba kriasaun asu iha ita-nia rain rasik. Husi ha'u envolve la'ós husi Jovet, mas husi ha'u-nia servisu iha universidade, iha UNTL, ami halo iha tinan kotuk kuandu iha risku ba nasaun, ami halo peskiza ida, i kona-ba asu nia demografia, i kona-ba risku moras rabies nian, depois komunidade sira-nia koñesimentu. Entaun kuandu hetan iha ne'ebá ne'e, em termos de demografia, populasaun asu ne'e, kuaze 65% husi ita-nia uma-kain ne'e hakiak asu. Ya, sin. I ho média asu ne'e rua. Se ita introdús ou ita interpreta dadus sira-ne'e ba ita-nia dadus populasaun sensus 2022 nian karik, ita iha uma-kain, totál uma-kain ne'e besik 300, 250 e tal karik. Multiplika ba iha 65% ne'e, uma-kain hira mak hakiak asu. Depois multiplika ba média asu, kada uma-kain rua. Ida-ne'e mós aprezenta dezafiu boot ida ke governu hasoru oinsá para atu hasa'e kobertura ba vasinasaun. Ida-ne'e atu hatete katak ita presiza ema barak nia kontribuisaun. Husi hakiak ne'e hanesan ohin señór ko'alia katak presiza kolabora mós atu bele kaer, depois bele fó sira-nia asu para atu hetan vasinasaun. Mas husi parte implementasaun ne'e mós presiza ema barak tan para atu apoia governu atu bele maksimiza programa vasinasaun ne'e rasik. I depois insidénsia kona-ba asu tata ne'e mós nune'e. Ya, ita la'ós dehan katak foin iha asuntu rabies ne'e mak asu tata ema lae. Sin. Ita foin mak introdús mekanizmu ida atu rejista kazu asu tata ne'e mak, por ezemplu, husi Ministériu Saúde, daudaun ne'e regularmente sira fó sai dadus kumulativu kona-ba asu tata. To'o iha fulan kotuk ha'u hetan 70 e tal karik. Karik, nia sa'e ba númeru seluk ona, mas atu fó kontestu ida-ne'e de'it katak la'ós foin mak kazu asu tata ne'e akontese. Ida-ne'e buat komún ida ne'ebé mak iha ita-nia sosiedade, mas buat ida ita hakarak atu introdús mak oinsá mak sira trata asuntu kazu asu tata ne'e iha kontestu rabies ne'e. Ita labele trata ne'e hanesan kanek baibain, depois la hetan asisténsia, problema ida iha ne'ebá. Responde ba ita-nia pergunta. Saida mak parte husi saúde halo, kuandu hetan tata, i depois ninia vantajen ba ita nian sá, tanba ita kuandu bá, buat ne'ebé mak ita sei hetan husi sira além de tratamentu profisionál, sosiál, ne'ebé karik sira mak ko'alia di'ak kona-ba ne'e, mas fó mós vasina ba ita ema, para atu proteje ita-nia an. Para kuandu se husi asu tata ne'e mak asu infetadu ida mak tata ita, pelumenus se iha faze inisiál tebes ita introdús ona vasina para atu dezenvolve imunidade, atu luta hasoru infesaun ida-ne'e. Ya, tanba ita hatene ita-nia komunidade balun ne'ebé foin daudauk asu tata sira-ne'e sira komesa ona halo hetan vasinasaun. I além de mós ita-nia parte, liuliu envolvimentu husi COVID mós kontinua halo vasinasaun iha kada munisípiu, ou área rurál, i liuliu área risku sira-ne'e. Iha informasaun barak ne'ebé espalla iha públiku tanba bainhira moras rabies mosu, ema ta'uk asu. Ita kuaze haree ita-nia komunidade sira iha Dili laran. Kuandu asu mak liu, sira ta'uk asu. Tanba sira ta'uk mak tata, ou sira ta'uk moras rabies, ita la. Ida-ne'e mak, depois komunidade balun mós kontinua fa'an RV ne'e, na'an asu. Oinsá se kuandu ita haree kuandu bainhira ita-nia asu ida mate, mas nia konsege afetadu husi moras rabies ne'e, raiva ne'e. Ne'e oinsá nia ita konsumu ne'e bele fó impaktu ba ita ka lae, moras ne'e bele kontamina mai ita ka lae? Di'ak. Em termos de meius atu vírus rabies ne'e transmite husi asu ba iha ema, meius ida komún liu ne'e husi asu tata ema. Ya. Dadus husi rai seluk mós hatudu katak kuaze 100%. la'ós 100%, mas kuaze 100% husi kazu rabies iha rai sira ne'ebé mak ninia kontak hanesan ho Timor ne'e, liuhusi asu tata. Tata. Entaun, se ita prevene ita-nia an husi asu tata, ne'e ita prevene ita-nia an husi moras rabies. Rabies. I ita, kuandu hetan tata, mas bá buka lalais asisténsia iha sentru saúde ka postu saúde, ida-ne'e mós ajuda para atu prevene ita-nia an husi rabies. Agora, iha situasaun ne'ebé mak se ema konsumu karik hanesan. Ita kan la hatene status kona-ba asu ne'e infetadu ho rabies ka lae, mas se ema konsumu hanesan, ita halo revizaun literatura barak atu haree kona-ba meius seluk ne'ebé mak bele posibilita transmisaun ba vírus rabies ne'e mós, nia la'ós fatór de risku ida. Artinya, nia la'ós meius ida atu hada'et, mas ita ta'uk mak iha prosesu preparasaun ba na'an. Na'an. Tanba atu han RW, ita presiza oho asu. I depois ko'a, na'an, ne'e hanesan ne'e. Vírus kan moris iha nia saliva. Entaun, se iha prosesu oho ne'e mak nia tata fali ita ka, ou ita-nia isin ruma kanek, ita-nia isin-lolon ne'e rasik kan iha mekanizmu ida atu proteje nia liuhusi kulit. Mas se iha kanek ruma ne'ebé mak posibilita ona hanesan iha portál oan ida iha ita-nia isin para vírus ne'e bele hanesan, entaun iha posibilidade bele la'o liuhusi ne'ebá, mas konsumu na'an asu rasik ne'e, konforme revizaun literatura ne'ebé mak ha'u halo ne'e la'ós meius ida para atu hada'et vírus rabies. Ya, tanba ita hatene agora daudaun, ita-nia komunidade mós kuaze, ita akompaña iha área rurál sira seidauk hatene informasaun ida, iha parte fronteira sira-ne'e, entre Indonézia ho Timor-Leste sira informadu ona, mas além de husi ida-ne'e ba iha munisípiu sira seluk ne'ebé seidauk risku, entaun ita-nia governu seidauk foka maka'as ba iha ne'ebá, entaun komunidade sira seidauk iha koñesimentu ba ida-ne'e. Ita bele, tanba durante ne'e ita-boot sira akompaña, ita bele esplika uitoan tanba ema balun, kuandu asu tata, sira bá iha simu vasinasaun husi ospitál. Tanba ita la hatene asu ne'e nia status nia hetan rabies ka lae. Mas kuandu ema ida atu hetan vasinasaun para nia livre husi moras ne'e, nia presiza simu vasina dala hira? Hanesan ema ida asu tatan. Ya, di'ak. Antes ba iha ne'ebá hakarak atu toka uitoan kona-ba ita-boot nia pontu ida, iha munisípiu sira seluk ne'ebé mak la'ós, por enkuantu la'ós target prinsipál husi parte governu, kona-ba atu halo vasinasaun, no mós atu halo sensibilizasaun. Ida-ne'e realidade ida. I iha razaun tanba sá mak iha inísiu, tanba ita kan, ita la iha rekursu para atu komesa buat hotu dala ida. Entaun, ita haree área sira ne'ebé mak iha risku maka'as ne'e foka ba iha ne'ebá, mas ita interpreta ida-ne'e iha kontestu ida dehan, se ita konsege prevene moras rabies iha Covalima, iha Bobonaro, iha Oekusi, ita bele prevene territóriu sira seluk Timor nian ne'e husi mós rabies. Tanba sira-ne'e mak área risku maka'as tanba besik loos ba iha rai sira husi parte sorin ne'ebé mak daudaun ne'e iha kazu moras rabies la maka'as. Entaun, foku ne'e ba iha ne'ebá, mas la dehan katak ita ignora importánsia atu foka ba iha munisípiu sira seluk mós. Ida-ne'e oportunidade para atu ita kontinua halo servisu, por ezemplu, husi ami-nia parte joven mós karik bele organiza, oinsá para atu kontinua fó apoiu, tuir ami-nia kapasidade, ba iha fatin sira ne'ebé mak ami bele la'o ba para atu hasai komunidade sira-nia koñesimentu kona-ba ida-ne'e. I ba iha ita-boot nia pontu ida kona-ba atu hetan vasinasaun. Vasinasaun iha ema ne'e. Ha'u hanoin, resposta ne'ebé mak di'ak liu atu fó ne'e sira husi Ministériu Saúde atu bele mai klarifika didi'ak ida-ne'e ba ita-nia komunidade kona-ba programa vasinasaun ne'ebé mak ita bele fornese ba iha komunidade sira. Mas o que que é certo ne'e, ida-ne'e la'ós programa vasinasaun ne'ebé mak ita hanesan iha kontestu COVID ne'e karik ita fó hotu ba ema hotu dala ida lae. Ita trata kazu por kazu, ita fó de'it, por enkuantu fó de'it ba iha sira ne'ebé mak iha ona kazu asu tata, artinya asu tata sira, i fó mós ba iha kolega sira ne'ebé mak iha risku maka'as halo servisu. Hanesan ita-boot sira akompaña, husi ami-nia parte, husi joven mós envolve iha programa vasinasaun, ita trata grupu sira-ne'e hanesan grupu ne'ebé mak iha risku tanba sira halo servisu direta iha kampu, entaun bele arriska sira-nia vida mós. Entaun, antes sira bá ne'e, sira hetan programa vasinasaun ne'e. I husi sira-nia parte, ha'u rasik mós envolve iha laran ba hetan vasinasaun, to'o dala tolu. Ita ho intervalu ne'ebé mak sira iha inísiu define semana ida i depois ba semana rua karik se la sala. Mas, buat ne'ebé mak ami to'o hetan sira vasinasaun ne'e to'o dala tolu, antes ke kolega sira-ne'e tun ba halo servisu vasinasaun. Ya, ita bele tanba daudaun ohin, ita ko'alia kona-ba, primeiru ita ko'alia kona-ba saúde animál bele fó impaktu ba produsaun animál iha ita-nia rai-laran. Tuir hanesan organizasaun ida, Jovet, ne'ebé kontribui mós ba iha situasaun saúde animál iha ita-nia rai. Ita-nia investimentu saida mak ita-nia governu presiza halo para liuliu investe iha saúde animál no produsaun animál iha ita-nia rai para bele tuir ita-nia governu nia target katak sira bele hasa'e produsaun animál ne'e 20 ou 15% ita-nia rai. Ya. Iha, com certeza que iha buat barak ne'ebé mak presiza halo iha ne'ebá para atu atinje meta sira ne'ebé mak governu define ba nia an ne'e. Mas husi ha'u-nia pontu de vista, buat ida ke importante tebes iha ne'ebá mak, oinsá mak atu hasa'e kobertura ba programa sira ne'ebé mak sira halo, por ezemplu, husi pontu de vista saúde animál nian, sira halo programa vasinasaun, no mós tratamentu iha terrenu, mas dezafiu ida ne'ebé mak sira hasoru ne'e, la iha ema ne'ebé mak destaka iha área remota sira-ne'e. Barak husi profisionál iha área saúde animál ne'ebé mak Ministériu emprega ne'e, iha nivel munisipál de'it, i balun destaka ona ba iha postu, mas ita hatene katak iha postu laran batan iha nivel da kraik ne'e mós presiza hetan kobertura maka'as. Entaun, iha kazu ida-ne'e, ba ha'u investimentu importante ida ke presiza tau ba konsiderasaun ne'e ba iha ema, ba iha rekursu umanu. Ita iha ema profisionál iha área saúde animál ne'ebé mak lubuk ida ne'ebé mak husi universidade sira iha rai-laran no mós iha rai-liur ne'ebé mak prodús ona, presiza de'it oinsá para iha polítika ida atu mobiliza sira, para atu fó apoiu servisu, liuliu atu destaka sira ba iha área sira ne'ebé mak, tanba ita hatene katak animál barak ne'e la'ós hakiak iha área sira be urbanu ne'e. Entaun, presiza tebes prezensa maka'as profisionál sira-ne'e, husi parte governu iha área remota sira-ne'e. Ya. Tanba kestaun tempu, ita bele fó hela mensajen ida ba ita-nia governu, liuliu ita ba ita-nia komunidade sira. Oinsá para sira bele kontribui, liuliu ita liga ba kontestu moras raiva nian iha ita-nia rai-laran. Bele fó mensajen hela ba ita-nia komunidade sira, ou ba governu para oinsá kontinua halo prevensaun ba moras sira. Ya, ha'u hanoin mensajen importante ida ne'ebé mak ha'u hakarak atu halo, liga ba iha servisu saúde animál, liuliu ba iha asuntu la'ós saúde animál de'it, mas asuntu saúde públiku importante ida ne'ebé mak daudaun ita hasoru kona-ba moras rabies ne'e. Ita labele husik ba autoridade governu atu rezolve mesak asuntu ida-ne'e, ou problema saúde públika ida-ne'e. Ida-ne'e rekere ita hotu ninia partisipasaun atu kontribui tuir buat ne'ebé mak ita bele halo, por ezemplu, husi joven, mezmu kontribuisaun ne'e karik kompara ho instituisaun seluk ninia kontribuisaun ne'e ladún signifikante, mas tuir ami-nia hanoin katak ida-ne'e meius ida, ami atu bele ajuda mós ita-nia governu oinsá para atu haree ba iha problema ne'ebé mak daudaun ne'e ita hasoru. Ne'ebé, se ita hotu ne'e ajuda, ita hotu kontribui, ha'u hanoin mezmu ke moras ne'e fatál, mas ita bele prevene. Ya. Obrigadu barak ba ita-boot nia prezensa mai iha ne'e. Ami Tatoli agradese ba ita-boot tanba konsege esplika buat lubuk ida ba ita-nia sidadaun. Katak ita espera katak ho esplikasaun ne'ebé ita halo, ita-nia komunidade sira kontinua kontribui para atu garante saúde animál iha ita-nia rai no produsaun animál iha ita-nia rai. I ho esplikasaun sira-ne'e ita espera mós katak governu bele fó, tau anotasaun para oinsá bele ba oin bele halo investimentu maka'as liu ba iha setór sira ne'ebé ohin ita temi. Obrigadu barak ba ita-boot nia prezensa. Obrigadu. Ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora, ba entrevista eskluzivu edisaun ohin nia ninin no rohan mak ne'e. Ha'u Florencio Ximenes, ho ekipa produsaun tomak, hato'o obrigadu wa'in i adeus.